Gyda'r heriau a'r newidiadau sydd o flaen y diwydiant amaeth, mae'n bwysig cydnabod a bydd rheoli coeti'r fferm fel ased gweithredol a phlannu coed a gwrychoedd yn strategol yn dangos ffordd i liniaru newid yn yr hinsawdd a darparu buddion ehangach i'r gymdeithas eang. Mae gwyad cyfoethog tirwedd ein ffermydd yn ganlyniad uniongyrchol i'r berthynas rhwng cynhyrchu bwyd a rheoli'r amgylchedd. Enghreifftiau clir yw wrth sefydlu lluniau cysgod a gwrychoedd cadarn sy'n cynnal cysgod a hyrwyddo buddion perthnasol ychwanegol ar gyfer cynhyrchiant anifeiliaid. Bioddiogelwch a chynnychnydau ynghyd â strategaethau pori cylchdro. Gyda galluriadau carbon yn uchel ar yr agenda, mae gan amaeth Coedwigaeth ran enfawr i'w chwarae. Gall effaith sylweddol cael ei creu wrth sefydlu coed ar hyd torlan yr afon a choridoriau cyfagos a bod yn ffactor allweddol wrth warchod, gwella a diogelu amgylchedd dŵr. Nid coed yw'r ateb cyfan wrth gwrs, ond maent yn rhan annatod o'r ymateb. Nid yw hyn yn golygu newidiadau gyfan gwbl yn y ffordd o'r ydym yn ffermio yng Nghymru, ond wrth addasu i fodel busnes newydd sy'n seiliedig ar gymwysterau amgylcheddol a gwerth ychwanegol trwy fabwysiadu technegau ac opsiynau i feithrin newid. Wrth wneud hyn, gallwn bod yn gadarn ac yn hyderus wrth hyrwyddo arferion amaethyddol sy'n gweithio llaw yn llaw â natur, gan arwain at ganlyniadau lluosog sy'n rhan sylweddol o'r ateb i gyrraedd y targed zero net hwnnw.